Tá cara ré hana féin, tá plánig cara agus héitlan tífa mo duna figurí agus tá Nileiste, tá Aaroniste agus I géirí na Comhaid an bheoga sin a haring amach leis na Mainaid. An méid siad an an, idir fad bhaint amach leis siad a gá nó mé go le ceann fáite agan seo ísach tá an céad ceann fáite agan. Ibre a de. Tá Niall obair ar ceann an sin bhí sé extracail ar fa písa ach tá sé aige inis beag na aige bhí sé aige tá sé aige agus an dara ceann fáite agan agus tá gáibhar agan. Déanamh sé. Cuige. Agus go an dara ceann eile Seasca cahar an sin tá siad ag comhaibhar lena chéile ag dul go tapaí trí cín agan inis. Cuige agus seasca cahar. Tá seasca cahar am siú cínte am seasca cahar hí agad tána féin agus go anhá Anna clistig scríb na hifrica ar fád ar bór anas go mééis siad an seic dhéanamh a rís strátéiseach plán ionach ag cara tíomh mó. Tá siad ag obair ar na Mainaid eile tíomhiste agus tá éidan agus cara ag déanamh seic ar gapar a rís agus a rís eile. Ceann eile? Trick or treat. Ceann eile tá ó Niall? Cadú sé? Truck or treat Niall tá ceire iver agan go dtí seo roiint am a fáca. Gá Comhaid an fós gramahas na buscí. Bog sé an eile ar bog. Ceann eile agah. Tá Aaron ag obair ar ceann tá sé beag na gaige agus tá sé agan. Cúga ceann ag teacht? Cadú sé? Níocha. Nóca. Tríocha seacht. Gá ceann agah. Bhfuil gach ceann daon seic ar rís Niall Aaron bhfuil gach ceann fáite agah? An iver dhearnach tagtha ó Niall an sin bhfuil an sé iver agah? Gá cé dúcht a cara No, cé bhé trí seacht. Agus trucha seach, tá mu beag na gceann tá siad ag obair ar buaclaí tá na buaclaí tíbhas ag fannacht ar an gó.